Halo teman-teman, ketemu lagi. Kali ini kita mau mewarnai buaya ya teman-teman. Pertama-tama kita warnai langsung kepala buayanya. Ini langsung kita gosok-gosok aja teman-teman. Kita langsung gosok-gosok terus pelan-pelan aja teman-teman sih. Yang penting nanti hasilnya bisa rata. Ini udah kelihatan guys ya. Udah teman-teman udah kelihatan banget. Kita geser-geser ke sini dulu. Kita lihat-lihat di sini ya, kita terus langsung aja kita gosok-gosok terus ya, biar nanti buayanya ini warnanya hijau ya teman-teman. Ini kita akan gosok-gosok terus, ini ada rumputnya, ini ada badan buayanya, kita gosok-gosok terus ya teman-teman, biar nanti warnanya bisa rata. Jangan lupa teman-teman, jangan lupa ya di like dan di subscribe channel ini biar kalian bisa lihat terus bagaimana kita belajar mewarnai gambar. Ya teman-teman, terus ya kita lihat buayanya seperti itu teman-teman. Ada buaya, ini warna terus ya, airnya biru, ada teratainya. Buayanya coba kalian hitung ada berapa. Ada berapa buayanya? Ayo hitung ada berapa buayanya. Ada 3. Buayanya ada 3 ya. Jadi terus saja kalian gosok-gosok terus sampai warnanya hilang ya teman-teman. Semuanya langsung aja. Ini ada buayanya seperti ini ya teman-teman. Nah, udah jadi kan, hampir jadi, warnanya bagus banget ya teman-teman. Ada warna merah, teratanya warna pink, buayanya warna hijau dan warna kuning. Ini udah selesai teman-teman, udah bentar, yeay, akhirnya selesai juga. Nah selanjutnya kita mau gambar apa lagi teman-teman ya, ayo kita lihat lagi ya. Nah ini kita lihat mau gambar apa. Yuk kita lanjut lagi. Ini kita dapat hadiah teman-teman. Kita dapat apa itu? Kaktus ya. Kita dapat kaktus. Taruh di sini kaktusnya. Kita lanjut ke gambar berikutnya ya. Ini ada gambar kumpulan kuda ya. Kumpulan kuda, ini ada kuda kayaknya. Ada jerapah, ada singa, ada gajah, ada burung beo. Nah ayo kita mulai gambar. Itu beruangnya naik mobil ya. Kita warnai dulu ya di jerapahnya. Jerapahnya warna kuning, itu paling belakang sekali ya teman-teman. Ini kita gosok-gosok terus ya teman-teman. Nanti kalau kita gosok-gosok terus ini kan keluar warnanya. Ini singanya warnanya kuning ya. Ini kita gosok-gosok terus singanya ya. Terus kita gosok-gosok. Terus mobilnya, ban mobilnya kita gosok warna hitam. Terus mobilnya ini kita gosok terus ya teman-teman sampai rata, sampai warnanya sudah selesai semua. Terus kita gosok sampai banyak ya teman-teman. Langsung aja telinga gajahnya warnanya pink ya teman-teman. Ini ada burung beo di atas mobil. Tuh ada pohon-pohonnya. Mereka lagi seneng. Di sini ada hewan apa aja teman-teman? Ada jerapah, ada singa, ada gajah, ada beruang yang naik ke dalam mobil. Terus digosok-gosok terus ya, digosok-gosok sampai rata. Akhirnya jadi, yeay. Selanjutnya kita ke gambar berikutnya teman-teman ya. Ini kita mau pilih gambar apa kali ini. Nanti kita coba ya mau gambar apa ini. Lanjut kita nanti pilih gambarnya ya. Gambar selanjutnya mau gambar apa ya? Kayaknya sih gambar ayam yang lebih menarik ya. Yuk kita pilih ayam sama anak ayam. Ini ayamnya ada berapa? Ayo hitung. Ayamnya ada 4 ini ya. Ada ayahnya, ada anaknya 3. Yuk langsung kita gosok-gosok terus ya. Kita gosok-gosok terus sampai rata. Terus kita gosok terus sampai selesai. Ini ayamnya warnanya apa ya adik-adik? Warnanya kuning. Itu ayamnya masih ada di dalam telur ya. Ini kita gosok-gosok semua sampai warnanya sudah terwarnai semua. Ya anaknya ini ayahnya ya, ayahnya ayam. Kita gosok-gosok terus sampai
Ini anak ayamnya warnanya apa? Warnanya kuning ya, kuning. Ayamnya warnanya coklat. Yeay, ini hampir selesai. Bentar lagi ya, tinggal kita rata-ratain dulu ya semuanya. Ore, akhirnya selesai. Ada 3 anak ayam sama 1 ayahnya ayam. Yuk kita lihat dulu ya. Ini loh cantik banget. Yuk kita lanjut ke gambar berikutnya ya. Jangan lupa teman-teman klik subscribe dan like untuk teman-teman bisa lihat cara belajar mewarnai ya. Yuk kita pilih gambar selanjutnya. Ini kita gambar, ada gambar apa ya? Ini ada kuda nil, ada gajah, sama ada jerapah. Yuk kita warnain. Pertama kita warnain dulu awannya ya. Ini kepala jerapahnya kita warnai. Terus kita gosok-gosok di pohonnya. Pohonnya warnanya hijau daunnya ya adik-adik. Ya kita gosok terus ini kepala jerapahnya, terus kita gosok sampai ke daun-daunnya. Ini gajahnya udah mulai kita warnai kepalanya. Warna gajahnya warna apa adik-adik? Warna biru. Kuda-nilnya warna apa ini? Warna ungu. Yuk kita warna terus, kita rata-ratain terus, kita gosok terus sampai warnanya merata. Ini gajahnya warnanya biru, ini gajahnya anaknya gajah ya. Ini ada hewan apa aja adik-adik? Warnanya biru. Gajahnya warnanya apa? Warna biru. Ini kuda nilnya warnanya ungu. Ada 3 hewan. Hewan apa aja? Yuk sebutin. Yeay, akhirnya selesai. Kita lanjut ke gambar berikutnya ya adik-adik. Kita lanjut ke gambar berikutnya. Ini rencananya mau gambar apa ya? Mau pilih warna apa ini? Bingung, ayo kita pilih warna. Yeay, ini ada. Kita nari-nari dulu. Langsung ke gambar berikutnya. Ini gambar kereta. Ya ini hewan apa ya? Hewan kelinci ya. Kita warnain dulu awannya ya. Awannya warnanya biru. Ini terus kita gosok-gosok terus kita ratain semuanya sampai selesai. Keretanya ternyata warnanya merah ya teman-teman. Itu ada hewan apa ya? Kelinci. Ada hewan apa itu? Koala kali ya. Ini keretanya kita warnain terus kita gosok sampai semua warnanya merata ya. Jangan lupa jangan sampai kelewatan. Keretanya warnanya apa ini? Warnanya merah. Cantik banget ya. Ini ada hewannya 3. Terus kita gosok terus sampai selesai ya teman-teman. Jangan lupa ini kalian subscribe channel ini dan tulis like ya. Jangan lupa pencet like-nya agar teman-teman bisa nonton video dari kita. Yeay, ini udah selesai ya teman-teman. Yeay, kita udah selesai. Jangan lupa teman-teman klik like, subscribe, dan nyalakan loncengnya untuk bisa nonton video dari kita. Sampai ketemu lagi ya teman-teman. Dadah.